¿Queréis que os cuente un cuento, niños? ¡Sí! El cuento se llama Caillou tiene miedo de los perros. Voy a construir el castillo más grande del mundo. ¡Ya está! Caillou tenía miedo. El perro parecía enfadado. ¡Mami! ¡Mami, mami! Caillou, ¿qué te ocurre? ¡Ese perro me da miedo! Al día siguiente, Caillou iba a quedarse en casa de la abuela porque su mamá se iba de compras. Pero lo que no sabían Caillou ni su mamá era que la abuela tenía que cuidar al perrito del vecino todo el día. Ha venido a casa un amigo especial. ¿Te gustaría conocerle? Sí, por favor. Caillou, vamos, no tengas miedo. Es mi amigo especial. Y me parece que le gustaría conocerte. ¡No! Pero, Caillou, si solo es un pequeño cachorro, ¿por qué no vienes a verlo? Te prometo que no te hará daño. Bueno, está bien. ¿Lo ves, Caillou? Solo es un cachorro. Y es muy cariñoso. Sí, abuela. Bueno, si tienes miedo, podemos cerrar la puerta para que no salga, ¿vale? Vale. Caillou todavía estaba un poco nervioso, aunque sabía que el cachorro no podía salir de la cocina. Oh, cariño, está bien. Tengo una idea. Vamos a leer un libro sobre perros. A Caillou le divertía leer historias sobre perros con la abuela y empezaba a tener curiosidad por lo que hacía el cachorro en la cocina. ¡Está ladrando, abuela! Será mejor que vayamos a ver qué quiere, ¿no te parece? A lo mejor tiene hambre. ¿Te has portado bien? ¿Tienes hambre? Aquí tienes un regalo. ¿Te gusta, eh? Caillou seguía estando un poco nervioso, pero cuando oyó a su abuela, decidió que tenía que ir a ver al cachorro. ¿Qué te hace tanta gracia, Caillou? Se parece a una de las zapatillas de mamá. ¿Lo ves? Él quiere ser tu amigo. Mueve la cola. Cuando hace eso, significa que se alegra de verte. Si le das la mano, te dirá hola. ¡Hace cosquillas! Creo que tienes un nuevo amigo. ¡Hola, perrito! Ahí lo tenéis. El cachorro estaba cariñoso, juguetón y divertido, y Caillou ya no tenía miedo. ¡Cógelo, chico! Buen chico. ¡Cógelo! Mira. Mira, mamá, ahora ya me gustan los perritos.